Халамнаайы мууһугар кыракаан баҕайы уолчаан оҕо ойбон алларан анньыытын тыаһа курдурҕаан-чубарҕаан дьыбардаах халлааҥҥа иһиллэ турара. Туртаччы тоҥмут сирэйэ улам-улам кытаран, тиритэн, буруолаан барбыта. Оҕочоос барахсан итийэн-кутуйан, дьэгдьийэн, чэпчээн, дьэ туттуута киирбитэ. Ойбонун алларда, уута оргуйда. Ойбоҥҥо түөрт собону төлүтэ тэппитэ. Оо, оҕо барахсан үөрбүтүөн, куйуурун түһэрэн, маҥкытын кэтэрдэн, куойатын эргитэн куҕаҥныы турбута. Уута курулуур, эргийэр, ытыллар, уолчаан куҕанныыр. Куттаҕа нүөлүйэн сүрэҕэ өлөхсүйдэ, аччыктаан сыҥааҕын уута чырылыы тэппитэ. Алаархай хараҕа үөрбүт дьүһүнэ омуллан барбыта. Байааттаҥнаан хаарга тайанна, тоҥ мууһу тоһута ыстаата, куттаҕа тохтоото, хараҕа сырдаата. Куйуурун ылбыта уончака соболоох, үгүһэ төттөрү тахсыбыт. Оҕочоос эрэйдээх эмиэ куйуурун эргитэн куоҕаҥныы турбута, уута курулуур, эргийэр, ытыллар. Эбэккээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ, үтэлээ, үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөргө бу үтэ булаары сордоно турабын. Бэс үөрэ мэлийдэ, тарбыт баранна, хара уу. Хара уу ааһымтыа, миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн мүлчү түһэрим бэт улахан наадалаах. Ол үөһээ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс. Үтэлээ, эбэккээм, үтэлээ, үтүөҕүн төлүөҕүм, үлэһит хамначчыт иннигэр охсуһуом. Эбэккээм, хамначчы дьадаҥы хараҕын уулара хаарга тохтубат, хабала айаҕар таммалыыр, хаччылаах куттаҕар кутуллар. Мин ону иэстэһиэм, соххор доҕолоҥ сору-муҥа суолга тохтубат, сиргэ тимирбэт, солкуобай хаччынан кутуллан тойокко-хотукка, баайга-талаҕа айаҕар кутуллар. Мин ону төттөрү төлөтүөм. Эбэккээм, үтэлээ, биир сыллаах тахсыбыт дабайыым сууллара дьэ кэллэ, таҥнары курулаан аллараа үөдэҥҥэ дьэбэрэ түгэҕэр түһэрим дьэ буолла. Өрүһүй, үтэлээ, диэн уолчаан эрэйдээх хараҕын сотторо. Оҕочоос куйуурун эргитэн куҕаҥныы турара, ойбонун уута курулуур, эргийэр, ытыллар, дьалкыйар, куттаҕа нүөлүйэн оҕочоос куттанан куйуурун өрүтэ тардара. Үөһээ тахсаары, үрдээн иһээри, хамначчыт дьадаҥы буойуна буолаары хара тыын былдьаһан оҕо куйуурдуу турара.